Lasi non lo itum Karbi ke chemathanon. Ilitum akhei virrangrang lo. Kevirpo pusi non ke komat akhei si, komat aparty si itum Karbi akhei jok nangji, Karbi akhei re nangji, elongle phelang chiraikom nangji pu nangthan ke APHLC atum dan. Lo latum. Lasi neli ta mathalo, neli ke aphrang AICC ta dolo, BJP ta dolo, Congress ta dolo. Seta neli pini arni neli chelar phun neli ke BJP aparty along dolo. Laso party ke ilitum virdetji pusi neli mathalo. Ahok akeja atum along do nangji neli mathalo. Ba keja ni, kopusi khei kejokji ma, laso party abang ke APHLC alo pusi. Nelitum arnisi arni, nelitum dak pen chelar phit. Chelar phitlo, non ke neli ke, kopiloma, khei kejok ke tovar alongsi neli jadun, lasi neli dunji. Lasi non itum arong ke hadak kadokave ta penang an amonit ke aning chelarlo, lahenlo komarli ahok political pusi, bahok keja abang pusi, hadak penang nelitum dir. Lapusonsi monit atum ke itum ining chelar bom nangji. Ining chelar ke lahenlo. Asa ahok keja abang ke itum APHLC. Lasi isi alam langdam te, isi alam langdam te, itum matha nang lang lo. Assam angbong district 33 do. District 33 angbong pen Karbi Anglong ke Assam government asor he. Kesolai sungpik. Ajat akam ta klemlo Karbi Anglong aphan ke. Klempo changna. Klempo changna. Karbi Anglong aphan ke. Kopilo changna ke? Karbi Anglong ke Sonia Babu buka. Isi abang ke Sixth Schedule. Hini abang ke Article 244A. La dokok Assam asor, Assam government asor klemdak dak. Dak kam klem. Kopilo Sixth Schedule ke? Sixth Schedule ke ha abang government pen, India government pen teka su pilo kan van dak el ho la nang de nang ve phan de, la ta nang ve phan de, ba han piri de ho. Laso el van ko. Ba akhei tame nangchilun dong de, lai si lo. Hini abang ke Article 244A ke Assam pen ke kajia tovar lo ke. Assam pen kajia tovar lo. Pini itum Assam nang kutu nang lo pute, itum la dokok, itum kajia dokok lo. Non amat Sibsagar district pu, Nagaon district pu, hatum ke Assam pen ke kachikajia tovar ave. Lasi itum Karbi Anglong ke labangso soni dokok pusi Assam abang ke, Karbi Anglong ke lapuson lo. Lasi labangso abang Sixth Schedule, lapen Article 244A kopulo pavedetji ma, la pavedet lote Assam sorkar kaning arong pik. Klem aling ta klem nangpo. Okay. Lasi la pavedetji aphansi Assam sorkar pilo budi ke. Bisa alam isi example langdam nang. Nangli hidi alongsi kopilo ma lohor angkut, klang angkut nangli hai bike si tapi. Halaso tore ko ho, siksa piko, chiri ko de, langko chiri ko de. Laso murha nangli pito ho langko hem dai. Mali ma. Laso murha ko ba lo helang ke. Amethang hidi, amethang hem pusi, so murha helang. Neli te nangli murha, nang hidi along murha helang te, minta kita so. Lasi Karbi Anglong ta labangso Sixth Schedule lapen Article 244 ke emethang ke. Keja atum aphan MAC, MLA, MP, latum helo. Latum aphan ke kopilo ma, akilunei amonit, kethekthenej amonit. Sixth Schedule nangne po amonit. Itum Article 244 nangne amonit. Lason atum aphansi Assam sorkar ke election nangpilo. Nang ke Sixth Schedule nangne po, la nangphan ticket nangpilo. Nang ateko phu, tu phu nangne pu, nangphan ke nang. Latum pathurpo, anke le, lasi sindur nangne, ateko tu phu nangne pu ta, emethang amonit si ketu ma lima. Ma lima, no, la emethang amonit si labangso apor ketu. Lasi non abangke itum, lasi matha nangpo, lason asongja aphan ke itum nangnelo, don atum. Ma lima. Sixth Schedule nangnelo, Article 2(4) nangnelo pu ningje ver amonit ke itum cancel nangpo nangke. Ahok alam lo. Ma lima. Nangkelang ni kopilo. Labangso kehai kecherai abangke itum election ahut vote kejok lo. Lalo, lalo pating alam. Lasi election ke kejok ahut nangtum aphan nangthan kopilo. BJP ke non ruling party ke. Nang dun. Ajat longpo. Hemso nangpipo. Kopilo, PMAY-G ahem nangpipo. Lapusi itum aphan kechak. Anke, labangso pen ajoksi, ilitum ke kaphere, hemso lo na. Job card lo na. Ma lima di. La kaphere pensi itum ke vote jokpo, hai itum. Nangli inut, nanglitum kadokave Karbi arat nangtum vote joknon. Congress aphan kahai non. Ba BJP aphan kahai non. Nangtum pilo non. Nangli chini, komat Karbi, komat chini lake. Karbi hiya lake chini kali don atum. Karbi akhei ludet puke, konane Bihari, konane Bengali, konane ha Delhi kedo atum. Halatum si itum aphan ludet pu nangchini. Ilitum ke nangli, ba neli punon, neliphan jong kilut ta kopu nangpulote, neli ning thihagi. Athe neli le. Dei, kilut ke baka chajun atum te. Lasi ilitum Karbi akhei atum ke kilut ke padu ta, ketong atum te. Lapen itum ke kilut pu chini lo. Dei, kere pu itum an tin ta chemathalo. Bonta angsong central atum, state atum ke Karbi akhei te. Laso apotsi Karbi akhei aphan ludet apot, hala Karbi akhei athak do-an thidam-et nangji puke aning dolo. Lasi komat atum aphansi, la, hadak kenep damsi, lahai akhei athak Karbi Anglong akhei athak atum thilongji. Komat atum aphan kenep damsi Karbi akhei aphan thilongji. Halatum mathalo don atum. Lasi latum kematha ke lason. Je Karbi Anglong atum aphan, amuk aphan nemang, amuk aphan nang namang pu. Komat atum aphan kenep, itum chiniji ma. Ilitum along nangkenep ke lahenlo. Congress, BJP. Halatum aphansi, a-leader aphansi nangneppo. Halatum kachechak tekang kopilo. Komane state along. Dei, Himanta Biswa Sarma. Dei, hala rese. Laso apotsi ladak nangneppo komat aphan. Ladak BJP kachari atum aphan, Congress, Congress kachari atum aphan. Itum nangning hang ning nangpunon. Tangka poisa ke nanglodun dumon. Netum rong asor aphan tangka ronpo, vote ke nangtum BJP aphansi nangpapipo. Dei, lapen halatum chini. Itum anon apilo? CM. Sir Tuliram Ronghang. La kadokave direction ke nelitum asar Tuliram Ronghang kali, Biswa Sarma. Lasi nangtum tangka poisa ponnon ho don atum. Tuliram sir. Nangtum tangka dak pen ponnon, tangka do-an vanpo. Anke ilitum ke ason abide dukde. Nane phokep nangpilok to, ingti lin bang longpo. Phir ili, phir lin bang longpo. Mathapo, endunpo, pidunpo. Lake ilitum vote si thiar dun don atum. Ilitum Karbi Anglong an jor laplo non a-power, ilitum ajakong. Hala, nelitum ke haso nelitum arta ta kom heklang. ASDC ahut a-power ilitum theklonglo. Sakuri aso pen danglok doctor engineer an sitame ilitum Karbi Anglong ke appointment si pilo don atum. Lapen halaso ahut neli methang ke arpulo enu delang don atum. Puai si sitame halaso ahut teacher appointment ke nelitum along branch pu do, hala branch ase appointment isi. Lapu-an ajakong halaso ahut nelitum ASDC ahut. Dei. Lasi halaso ahut nelitum ke ASDC kedolo. Lasi ASDC ahut kedo ahut lapu-an ajakong thelo. Lapen la ASDC avedet pen aphi abang ke Congress atum si nangchari do don dei. Congress atum nangcharilo, Congress atum kechari pen ke ilitum ajakong lok si keponlo. Pini LP school teacher ta appointment chipi un-e. Ene mamuli mali, mirabari kepangthai abang aphan tame ilitum appointment chipi un-e, chowkidar chipi un-e, doctor, engineer, professor ke aphi alam lo don atum. Ilitum ahormu kopilo? Ilitum kachini-et si ke-ong non Sixth Schedule pu ahormu kopilo? Sixth Schedule pulo tangte ilitum area dei, non Sixth Schedule lo, isi Sixth Schedule aso lo. Karbi Anglong kadokave isi Sixth Schedule kethe lo. Isi Sixth Schedule dolang rong aso dei, rong. Isi arong pulo tangte nanglitum aron chipathik nangji. Dei, pini phagong iling ke pharo hini dengkok. Ilitum ke laso aron itum pathikpo. Dei, lapen rong ahajira, dei, rong kachongdat avarsai ke arnisi pen anong nam kelongji ke pharo hini. O, lason chipathikpo. Lapen rong rup ke kopilo, ilitum arong angbong komat ma ason kavenai alaphan ningkan isi pen arnisi ke kejoi rap nangji. Va, komane sodet aphan itum suri isi atangka rap nangji pusita ilitum rong asar atum.